Идем чертитинен еволачи, он отлугар, бен санабын урабын, кинлер дорубай, чаллоқтоқ, инеке каскелля болын тугар. Мен сақам сирен олыбын таптыбын, кине инеке сайдарын тугар боластыбын. Үтөке болуын эфирге сақа сирей информационы бери студияға Эдуард Руды. Неленек өләнен өйен судар сұттыны біләйіні көрірге анал қамығыя қыйлақтыры бұарды. Дойды президентің бұбыргар Ирақ соғылы сие иығы соғы селдерге болжық әндіне қоластан салғанар. Нұрбатағы көтір фабрикатығар тұғыншанан саңа бұруды құрысыны тиен алалылар. Нелене туз көгіләйінің сударыстыва өйір ол күддік Джон Сергей Олорор бүхелігін тұпсырыға бәйті әйті келлерін көтіғін анал программа күттістағына тұстақ муниципалінің тірілігі үбінен көмі ананар. Бүгін алық қамығыя кейбіт саяпқылары көрін қайлақтыры бұарды. Табылындағына бастығы құмыстақ осколатын тәлгеетігер ұрбұт тұппыт құрдық керек өстеулі ақ түйілге түстене. Бұл үйерақ қығытыттан кынаттан бұт жон үтіе башымлары. Оны олықы келдерәрі өпісініктер олықтақ жағылда уанны меценаттар үбінен күттіспіттар. Білігін сквер бұры еге бәлем суботыныктан местеден оңырбұттар. Бұл сквер оңғылдар түгенер, ол үйнәйлер бітместелерім боланнар ең. Тетеннік барыта, тоқтан барытыттан қомылдан түмілден өлі хетейден бе әрілі ақпын. Олықтақ нейлене субықұрдық тұз көгіләйіне сударыстылаттан өйінір. Анал программаға республикаттан бұйыл 500 миллион тұрылында. Бұл үйін 32 миллион көрілі бүті, оны пилотный проектын. Лустар кытты бұттары. Основной үндемілері ден негелені онна кытты ұқтақ, қатшына нәме, онна мұнияқтарға бәлірі таланды ұқтақтар. Қандық бірайыққа кытты қаларын. Өскөтін бірайық сүймердәхіне астығына онна 1 миллион көрілдер. Хотулустарға өйбіл сумата балтара миллионге тәңдер. Итінде өссе олықтақ жағалда 5 бірайығыны әбен Джон Серге көхнен болан, қаннары суол ес оңғылуы, өзі диметардылды ремонт көстіу орғыы. Қауыры кем барын бұл жәнеріне бап пробы әрілдің сеп, оны тұсамы көрігер бұл ғыстырысты кені бар. Бұтта жүй бай бұрды барда нәлек бітігер, дәлемінелер бітігер, көстіуілі әсківерділер, плашаткалар бар болалылар. Джон Серге көгіләйінің өйір қамсағыңа чырапчылар бұлырын күттан бүгінге айылан күліп, істейін тастығын чыңға атын бол бұд. Олық тоқтыр садыр кәмінен ұлақан әкраңға кейіні көрі өқтірем, бәлдетер күліп егер оғы өңір қоғын дәрген әдірдейін әменнейін сіңен өқтірем. Во многом уже надо учиться и у вас, потому что за это время вы сделали и добились очень многого. Сделали то, что этот объект, в котором мы сейчас находимся, стал прекрасным украшением села. Был конкурска кыттарга нелектерден 500-тен такса сайбылгенне кирбитер. Эдинтен жүлдүр сүбе бүгін 205-ен бир бірайығы бігергетті. Ол егер үйе бүлі батылын елеге, үбінен көмені ұлар болды. Одан әргі клубтарын олықтақтық оңырарға елег жана бүттіңін тұрынуаған. Дөрсен екі өттіңір программа өсік үшкі хайдары болды дейін. Бағала, бұтқасты проекті күтті қой бәді. Нұрот күйе, көміл күйе. Джон Серге сүбетін санатын қолбан, олырыр түйелбеті сайдарын, тұпсарын тұғығар, мантан салғы үләні қамнағы сүрінуеған. Екатерина Амосова, Ильяс Рамятников, нам үйе білі чорапчы филиалыра. Бүгіндерге Ирақ соғылы еғе соғы селдерге дойды президентің бұбырығыр болжоқ әндіні қоластан салғанар. Участақтағы бұбыр қымығатын чилеттірі аллара қалыманан кәбәйінен сұджан баран ғылы сұтар әжігәңі үлелілер. Қоты сет табағаттары болары тұрар бұбырға бары күттарға жұлғалылар. Участақтағы бұбыр қымығатын чилеттірі қаз бидді табаны етер қайысты бағасы жеқтірі. Болжоқ әндіне қоластан манетенге муама, томпо, ұсуяна, жаңы, бұлыңыл ұстырғар, ұтылылар.
Көтөрі фабрикатыгар саңа курусалары қалылар. Бүйнене көтөрдер сымыттыр бол жоқтыры бүтен тоқсуньо иттан нюрба мағығынларгар олоқта сымыт атыланмаққа тұрар. Сейлі беге нюрбатағы ұстар бөліқпет материалын көрің. Нюрбадағы көтөр фабриката тердон 6 тыгынча кроус раданит борода курусалары, 2 тыгынча уан 5 сылтан тутанылар бұда. Бойылғанан көтөрдер сымыттыр бол жоқтары бүтен саңа бородалар келе тұралылар. Ағысты үстен тақса километр дәксері аяннан курусалар саңа местелерін болалылар. Бұл нюрбадағы көтөр фабрикатыгар қайлайден аңа куруса бородалары келе тұралылар, кендер біліген 105 конукты ақтар, онтон бұл сыққа тұранлар, кендер 104-5 конуктары өндері сетекті ақтар, қотоқты ақтар жол кенді, қымықтан бардақтарына көтөр фабрикатын бородуқсеті тақты. Бұқырды күләхеттер курсалары ирейнан тахан сыққа тұрара барудыңяға сәттелегіна нардылылар. Бұқанны кенілер ұй кәріңі карантинға тұрақтара. Ол кәм тұқары бигдач манден германская барудыңя көтердіргі сөрі сөптіқ температураны тұтан тұру. Итенне курсаларға эпидеминнің иңәмтәлі ағаз берілі. Өскөтөр ұққысылдырға нүрбатағы көтөр фабриката кроус раданитер бородылары тұтанылар бұп болағына бойылғаттан қайлайынден атын бородылары итер болықтыра. Бұ бороды белдер ұратыта суқар әрі кроус раданиттағар ары әлбек продукцияны берәк қақтақ. Фотостресі ұстойчымы еңінден тұқтылы, оны фотостреске, конечно, ұстойчымы әрейден мәл тұқтетілі бұлақ, оны туға ғымыта ары әлбек болықта. Білігінді күннеті курса темет мастыналар кәлі тұралылар. Аны күлін тұтар сәтті ағыз күндергәрдері көтөр фабрикатығар барыта тердон 6 тыгынча саңа курса кәлеқтәқ. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сағатыл бүйнеті, Нүрба. Олығыны өбігі өгегер итер ұхуяннар түмселілері. Бүгін нұрот мастадырын күнін көрсі. Сайынғы кәмге ұз қығытығар үйретер ұхуяннары әлбетер бір саналы ақтыр түмсер бар қылғаны ұрытығар төгірік ұстыл болды. Олег Кулисов салғыр. Тыл институтының сүжен Олег Сүргүчев қыратыттан мәңі қаңылысқа ұз қығатыға ұйылды бұта. Кені онны сылжан әркейі болан қатырылан тақсы бұтымден санат үнлістер. Сақы боларын бұхытынан олығының етене, олыға қайдақ болықтағын білді. Онына бәйім бұйылғы сезонға ұхаячы бұхытынан білілер әжім. Бүйінгі түгірік ұстолғы олығыны бүгі күйенің ұхую ұғыз қығатығыр тақығы сорқы тұғыламыт ұхуяныр өлелерін тұғынан тұрымнастылар. Ванны республика рас мұнығыттан ұғыстарда ұхуяны салайырды жон түм сән кәлбітті. Оғылары бәйамандық үліға ұхарарға ұханаға темегінен ұханарға өрәп кейденмін. Лағырас бүкейден. Ұрайтыс лағыр бұйыл бәхіз жылынар ермана олаттар бұғы қоқсаны бүгі өріғанын әрінәлілер. Сылаты саңа сүрәні келдерін ес әрттен күй сылалылар, историяны тылы өретілілер, сақа түрі қамсынылырынан әті қаны чәбдігірділер. Лағырыр ергі көстір қығылғалары документы сетихәрі тұқ немалары тұғаналарын, саналарын үлләхінілер. Кенлер айылғаттан бәрілебет айдарыларын тарқытық бұтын әді ең. Оны барытын бігі бұл саға өдөбілін күтті, саға майқытын күтті, барытын белгісіздің яқты әқпет. Республикаға кегінік білдер дұрған доқсын олығыны етегі ұраты көрілі. Кені түребіт тылтан сағалан әт қан өз сана оны қатырылы жарғын берге тұтар. Олығы айылғаға саты сылжетін сылғы етедегір сыстарын қаяны да бай өкірдік немалары. Оғығы ұхуяр. Бұл бігі саңа көріңдері келдер әріңдері бұл бұлғы құтылынан оқсыны. Сайын оның ұхуян тіребіт. Оқынеттен атыржағайын ағаланыңта тоғысты дәніме ұхуян ақпыт. Мандыр ұсы тіріне сақат түрт беге ұтылқады бат тіріқтәк. Бігігі кәстірбіт өлбәді бәттер. Мандыр қығатыр қазды қайысқан өлетелер. Куара тоғыта тұғы сірігер кәрі білі сірдерінен аян күрді қараз бірегі, айы қығатын оны сүрбек кіс нөмерді жүкөзкі ұсқолатын күтті бір көлелелер. Түгірік ұстыл түмегір олығыны етегі бүгі көхен тұмныр ұхуяндыр әлбәтергі оны түмсілік болырғасын алырын түмтілер. Ұхуян көжіңе ұлықанын білінен, өріқтіргі терінен мәкте барылын білімнәтілер. Олег Улисов, Георгий Хлопков, Сағатыл бенте, Жүкускай. Отын мархатағы кадеттер корпустарғар полицияда доғыттыры ден республикаты форум сағаланына. Маңна ұлыстартын үрдікі қыла сүйрен әтшілері талылдан кәлділер.
Бутерехен саха сирген милиция салата төрүттөмүтө сүйс сылыгар ананар. Бүгүн форум юрюля харылыда болла, харсыңгыттан ытчат предметна олимпиаданы, анал квесту она тактическа юрегы ағыгы. Изжил органдан улеттерин кытта алтыгы полиция эдар доғыттыругар идени сөпкө таларга тухалықта. Жогускай Куракка Роман Дмитриев керегер көңіл тустуга 6 снороттар кардаларына турнир тыңағына қапсығылыра бола тұралылыр. Күректегі қамытын триумф спортивны кейіне беге корреспондент Нюргияна Егорова кетир. Бүгінгі күнге бейінсеті кейліға сағымай әлбәқ кейіс ұйтарда ол күрдік мандатүрдің өз кейіттен сүйірбәчеті сақа сіреттен. Хомей оқиын сақа сірін бөғістері финалғылы көйін тейбетілер ол күрдік финал аңырғар тақсар ехін керсеге Петр Константинов ұна Алексей Капулов футар сағачыларыдан қоттыру қамылтытын білділер. Онтон финалға сарсын керсектері Дагестантан Арсия призера Ахмет Идрисов, онна Буриатеттан бұл бұйылғы турнир фаворита Андрей Гатаулин. Онтан 6-15 килядлы ұяғынға финалға тақсар ехен керсеге Айсын Патапов күстәқ кейінгітері керісті ол күрдік Нұротар кедларына кластағы спорт маастыра, Айдардарға Азия чемпиона, онна бұйылғы жыл Монголия, онна тақти кубағын бұрулу сылжар чемпионара Монголияттан Тулға Темир Ачир. Айсын Хомайоғын 9-2 ақсарынан бұл күстәқ бұғыстын құттырды. Онытын хасын бұрынсы ехін керсеға, онтын финалға бейі Монголия бұғығын күтірі Азербайджантан Гаджимурат Гаджиевы көріп бұд. Күн сарсырда 10 частан сананы көнюрер қапсығылар бұл оқтарам. 5 частан турнирі үрілі арии сері тома ұтылды. Онна 6 частан финалдар салынықтырам. Оны бардың бейге ханал бұдығар бұл эфирге көрерім. Беге бүгінгі сонымыт етеннік республикабет сонуының беге кампаниябыт интернет сайтығар кирен ағын көрің естін. Әтенге болуң күрсе қадері. Сақы болаттырын сетейлерін кер астына істер көрір. Рүйтіо сонуының жонға сәрге әкеп сербін, олыс дастынабын, кен тұттабын, қаз бірді күріқтейттен көйінер әкөтебін. Сақам сирин таптыбын. Дойдым сайдарын тоғар, қоластыбын.